Ya Rwot apwoyo, an dok pud amito dwokke ngec manok. An aniang ni con yub calo tumo kir, yengo jok, moyo ret, kwero abila, ka bene inywalo rudi bene ikwero, eni weng nongo timme i Acholi ki mukene ma pe awaco nyingi. Eni weng nongo kitimo nongo kiniango rwot ki kitimo ma pe iniango rwot me adwola. Ento bene ka i kom lok ada pe tic pa rwot weng. Gwok gwokke abila ento ka calo kwero rwotgi ni ticce tye pien rwot-ti onongo tye calo gamente ci ka in dong itye rwot nongo luticci tye ma gitiyo tic eno calo atekegi won kom me kwo bene tye. Ka ticce omako jo moni gicwalo i cinggi kadi calo okirgi eni won kom me ot me doggola acel acel bene tye nyo ladit me gang nongo tye gin gitimo tic mogo tyen tyen ka gwok dong me miyo mere ripot ni gin mo obitimme pien nongo kacokke bibedo kare ki kare ci En dong gikelo mere macalo ripot ni gin onyo gitimo kuman ci watyeko kuman. Ento ka maditte calo kong en calo mato pwod gini ki kwo gini en gwok ca mukene ka bene dong tek tutwal ka dong rwot cito iye ento ka bene pe tek ci lumema mukene aye tyeko pien rwot nongo tye ki dulle ma tiyo kwede mapat pat. Myero iwacci ka i kit me kare-ni ci myero giwacci department me ka calo rwodi kweri gineno lok me pur gityeko kadi wa laro ngom en aye kong ongeto kare poto-ni gicako gityeko pe myero iye rwot aye dok ibed iye kunu ka miyo ripot tye ci gimiyo mere macalo ripot ni ladit myero inge ni jami kit man otimme ci watyeko kuman nyo ka pe tum ci bino ikonywa. Ma bene tye ka timme ki cwak okene pud tye ka tic wa i cawa-ni calo rwot kweri pien en tye kegi mo cwak ma pat ki cwak pa gamente mo cwak ma walako alaka ma bene tye ka tic wa kobeddi calo en tye kegi ki rwod kweri pien ludito me ot mapat pat angeyo ni kadi wa botwu kunu tye. Ma gibedo i kacokke kare ki kare me neno peko mogo ma tye matino tino ma giromo cobone. Pe tyen lokke ni Rwot aye myero otim jami weng, pien en pe twere, pe twere. An aniang. An amito penyo ma lapeny aryo moko me dok i kwer kudi. Gin ango ma weko Acholi pol kare kwer mo keken pol kare gitiyo ki oboke meno tutwalle ka ce ka ma yomcwiny tye iye? Okay. En lakodi gin eni en dong pe amaro wacone ni en bene romo gane. You're going to ask that again. Hmm? Ok, ladit Rwot an amito niang pingo Acholi pol kare kwer weng ma yom cwiny tye iye gitiyo ki oboke mene ma pe oboke mukene. Lok eni kite waniang kwede kwariwa macon wacon mwakane bene wacone tek. Mego mo ocito i poto ci inge kare ca-ni bongi pe cwako eni bene peke ci ka ineno i kare me doo oboke ma nongo ngic maber mayom ci opito latin ci gin ojako boko lwete ci dong opito latin iye en dong tye ka medde ki doo tye ka medde ki doo latin dong onino ka ma ngic maber oboko lwete ci ki i ngeye kany kata obino omako latin okeyo i lwete kenyo. Mego dong ocako goyo duru ci dano guringo. Kicako dong lubo kigoyo laa kimako lwetine ci kigoyo ki laa ci dong gucako lubo kor nguu ci gucito gucito gunongo nguu-ni gucamo litino dong gubuto mere dong guyengo dong kome okweyo obuto ite ogali ka dong luditone gucito gucito gucubo nguu gubako dog baka ka dong giryemo bene aryema. Bok ilaa ka ineno ber cwal kwer tye balo ticgi pien ka in calo in ikato kwir myero pe ibed ki boko lweti myero iywa ogelo pien dong ityeko ticci ineno wee jo ca ma dong guneko nguu ite ogelo-ni dong gudwogo ki ogelo i cing ni nongo obuto ite yat ento gin ma walamo ki lawa wek wanongo ni en oboko lwet boko lwet tye me lamo laa ki dong caa-ni ugali tye me nyuto ni tic otum. An dok pe amito penyo lapeny ma pe bor kany pingo i Acholi kare me kuc wa i kare me arem me cwercwiny mon tiyo ki jili co tiyo ki bila? Kadi lyel tye kadi gitye i karama me yomcwiny pingo? Ento pire tek muti i tekwaro pien ba inge cwali tye ki tekwarogi maleng cwali onongo Lubanga ocweyo gin ni gubed mere me calo gubed ku luwer gubed ka wa i leb moni gubed jo ma tye musician. Pien in ikuto bile, dako-ni myero ogo ojing. Wun pe wuromo weng kuto bile lawang acel. Bile pire tek, ojele pire tek bot mon. Ento ka kitiyo kwede marac bene piyo dano. Ki ka mukene nongo gimito cito ka lweny ka dako ogoyo jil romo kelo ayela. Ento i kare me kuc bene pire tek. Pilo wi dano ki bilo bene tye bilo tye iye dwong man me lyel bene tye pat man me dwar mukene kiliko ma in iwinyo ni ca okok ca man eni kiliko pa ngat tye tye iye papat me myelo tole bene tye pat me myelo bwale bene tye pat. Myelone weng papat, cajone bene papat. Kit me kokone ko, kok marom kede kok marom. Ah, kok papat, kok papat. Ninga calo kede iwaci bile, me lyel pat, me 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 otole bene pat. Kileko bene pe rom, i kwoto megi pat ki mega. Neno were pat calo kileko bedo wer wer neno bedo wer wer ma nongo in itye ka winyo ni ka okuto wa ki lokke winyo kwija winyo wa kany nia man cai pa ngene pe patte pe tye ento ka calo me lyel gi ni rom bila me lyel rom ka ikuto bene dok ata orwatte ki bila kome bwalagi kome ngo gini ngete dok tye ka kuto nyo kodi dyegi kany kun watye i lyel. Rwot ka ce dano oto ki mwaka madit i Acholi ma dong oteggo, pingo dano eno kimyelo? Kilwongo ni myel lyel. Ber tek, ber tek mono omiyo wore, omiyo wor me ayika bote. Mo bene ca mukene tye wer mogo ma yam en maro, wer mogo ma yam en maro i kwone en ineno en aye gimyelo kwede. Myel lyel pire tek mada. En kene ineno waco ni tye gin mo ma cito wa bot lacwec ni ngati gurwako dano gitye ka kwaya ni aket dano i kabedo pire tek tek myero gimyel pien enoni nongo oguro wadi wadi madwong bene kakene aye bene wadi myel eni kare latin angec eni in kare pole bene dong en wadi aye dong gimyelo keken ki lupaco me gang keny gimyelo wek ginyut yomcwiny pien nio gin ma dano pe niang en ni Ento bed gitye ka niang ni tipo pa dano kadi oto nongo kwo tipo tipo nongo tye ma kwo ento kom dano aye kiyiko ki cogone ento tipo nongo tye Baibul bene waco kumeno ka keny en tekwaro ye ki Baibul maleng ma nyutte omyero Ngat ma oto-ni gicwale ki kuc, en bene nongo tye ka neno wun ni gitye ka cwale ki kuc wek tipone pe bene oyel ngat mo pien tipone tye ka neno wun ento dong keken ni kome aye dong pe neno ci wek en bene oye ni aa werona olwoka ki kuc ki i kom jami mabeco nyo maraco ma atimo enoni cwalo awaka mo madit neno dano pilo ento wi lyel kite eno me lwoko dano ma okonyo gin pi kare malac kite eno tutwal pi dano ma okonyogi pi kare malac. An ma lubbe ki enoni obedi ka lyel otimme kit dong latin kit awobi kit ngo aneno ki myelo dong kong i myel disco i kit me telo ma meri iwaco ni ngo iye. Enoni pe rwatte pien ba ka wawacci wagwok tekwarwa wek pien en tekwaro aye nyuto ni wun wubedo kaka moni ka inen wacako donyo i jami kit meno wanongo ni watye ka rwenyo tekwaro. An pe acwako, an pe acwako pien enoni pe rwatte kobeddi kadi latin ma pud bene iye gine mego mo ma iye oo kobeddi kiketo redio dong kicako myel pe ber myel acwali ba redio ni gitye ka koko latin Gin mo pe rwatte. Kadi wa en odiro muto, giketo redio, ci dong in en ki i ngeye ka dong oketo redio, gin ma dong timme ma dong ca ma redio cako kok, dong pe gibino ka kok, gibino ka timo gin mukene. Ma eno pe rwatte. Ti mako wa i lok kom nyom, nyom mogo me tekwaro kobedo waneno wa padi gibino iye, nyom mogo me tekwaro kodi waneno jami madwong tye ka timme ma nongo pe rwatte ki cik acwiny. Wan watye ka waco ni wadong oduro bot lwak ni gidok i kom cik acwiny kikome pien ka waweko en cik acwali ci tyen lokke ni watye ka a ki i tekwarowa ma nyutte gin ma gilwongo ni acwali gubedo peke pien nongo tekwarowa peke ci konyo awoco ni acwali peke pien gin ma poko wan ki kaki mukene aye tekwarowa. Ci ka watye ka lubo tekwaro mukene ma gineno ki en i cinema pa muni-ni ci i anyim gin ma gilwongo ni acholi bibedo peke. Ka wun wumito kwanyo tal ki i cing ludito me kombeddi wucito anyim tutwalle bul ci gulub tekwaro macon wek ginge pe rac nongo gin ma Lubanga aye omiyo. Tekwaro gin Lubanga aye omiyo pe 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 profesa mo aye ocoyo pe pe tye ngat mo ma tye ki ngec recaca mo aye ocoyo ci owaco dong olubo eno ni mo mic pa Lubanga nongo ka pe wulubo ci Lubanga bipwodowu wun pien nongo wutye ka yito ni Lubanga ming ki ngo oketo iye cwinyi. Amito medi lapeny acel ma lubbe ki jami ma pe tye nen maber ma i kine tye iye myel lyel i kare-ni tye iye kit me pwony i paco kit abulu kwede tye pwonye gin kwede dingo ma tye nen ki jami mapol me nyomgi ma itye waco-ni wun macalo rwodi kobedi wutye timo ngo iye? Wan macalo rwodi watye ka kati pien. Kit ma winyo awaco kwede, rwodi ba kadi bed ni rwodi gitye ento rwodi nok ma wek inong rwot mo ma owoto i dye labongo kany weng ka iketo calo an me wot i dye labongo kany weng nino ki nino pe twere. Gin ma watye ka timo maber en aye me kati ki buk ci dong wapo bukke bot ludito kaki wek ka ka ma gitye iye gin guniang ki lwak. Ka waromo medone bene wek orom cing dano wek ginen cik mego pien kit ma awaco ni cik me nyom, cik me pur ki cik mukene-ni weng watye ka kati kwede ma wanongo ni buk romo konyowa. Peko ma obedo dit i Acholi ka ineno nicakke ma tekwaro ocakke kwede ginacoya mo obedo pe. Wan rwodi ma wabino i tic-ci bene gin ma kilwongo ni handover ni bene obedo pe pien wanongo mere opic tye nono opic tye nono gin mo ma gia ni ni icakke ka kany kadi icit ki anyim peke bedo watye ka yenyo yo weng me neno ni tekwaro pa Acholi ki dokumenti kipoko i cing lwak neno pien ka kidobwa ni ni wek icit ingeyo ki kit me pwony pwony me dog ka ni ibed ka pwonyo dano apwonya ci mito ni ibed ka timone kare ki kare ci timone kare ki kare ka in rwot acel keken pe itwero structure ma kobedo watye kwede i kin jo mukene en watye myero wayub structure wek structure obed tye structure obed tye buk obed tye wan macalo rwodi ticwa me moko dong cik ka dong gikel bot jo ma piny wek gin guket lokke ni orom dano wek gidok kit macon gum maber mere kit ma ineno awaco ni obedo i dog ot acel acel ki doggola acel acel gitye ki wegi komiti ma ka watiyo ki structure eni maber ci angeyo ni ngec biromo dano olo to dano romo dok cen i kit macon ento mere pe yot pien ka ineno jami ma tye ka bino ki woko ma dano neno en ki i cinema eni bene tye ka balo wigi ma konyo pe ki mukene ma ginongo ki i gang kwan ka ma gikwano iye ginongo calo tekwaro gin ma konyo pe ento tekwaro tye tye en lanyut ni in ia ki i kaka mo eket calo bwolagi calo dingdingigi myel acwali mogo egi-ni itamo ni enoni Rubanga aye pe omiyo pien kaka mukene pe myelo bene acwali keken aye myelo kaka mukene bene wan pe waromo myelone nongo mic pa Rubanga ma omyero pe kibwot ci watye ka keto mere i coc tutwalle dong ci dong wabitiyo ki cwak ka ma pinye wek wanen kit ma pwonyo dano ento ka rwodi keken rwodi keken nok. Me agikki, me agikki, in tweri tye rwot ma iloyo kit gum ango bade kacel pinye ki bene awaco ni acola i dong. Tam ango ki lok ango ma in imito weko ki jo ma tye i Acholi? Tam ma aromo wacone en aye amito waco mere ni ka ineno ba ludito macon gutiyo tic ma tic ma ludito macon gutiyo ba onongo myero wan wakub doge akuba amito kwaro kwariwa ki ngec ma giyeto kwede gin ni onongo pud gipe ki ngec-ci ento an anongo ni jo-ni gubedo ki ngec matek pien i Acholi ka inen tye lok mo ludito gubikati kwede con ma giwaco ni ribbe aye teko ribbe aye teko lok eno-ni pe angeyo ka Acholi gitye ka nene calo gin mo ma pire tek mada enoni myero wan odok iye ni ludito-ni gutamo ngo pien ka iwinyo peko mo opoto kadi wa amur kadi wa kwene wa medo pee inongo ludito ka ca giwoto ki tyengi gibino giribbe paka gikubo peko eno ribbe i teko wan macalo kaka ka watye ka koko ni myero wabed acoli kun nongo pe waribbe ki kaka mukene ento atye ka wacone ni omyero ka twere wan macalo kaka waribone wek wanenu gorowa ki gubowa tye ka kwene ka ma nongo peko bene tye ka bino ki woko nongo waribbe kacel me neno. gin ma tye ka bino ki woko. Konye pe me lweny keken. Ne man kobeddi watye i lara ngom omego ki omego nongo kit dano gwokke ma kadi gin ma bino ki woko bene in pe ibiketo cwinyi ca mukene in bene dok idoko lacunga me neko omeru me neko lumeru enoni pe tiyo ka twere giribbe kacel kaki weng guribbe i dog ot weng guribbe wunen ni wan tye acholi ki acholi bene watye ka cito kwene angeyo ni Dano tye ka waco pi lok kom Acholi Agenda. Acholi Agenda pe waromo coyone dano aryo keken ento myero oa ki piny botwu. Angeyo ni lutela mapat pat gitye ka yenyo yo me coyone. Ma bene Acholi Agenda alego tutwalle i sub county pien gin dok gitye ki kero sub county community development officer gucit guyeny ka ka ma Acholi myero gitye iye nicakke ki i dog ot acel acel i villages wek girib ociti obed Acholi agenda pien macalo wan rwodi kit ma wungeyo kwede watye ki gupu manok me cito ka timo lakodi gin eno wek ginen gin ma kilwongo ni Acholi agenda ci giti iye. An apwoyo matek, apwoyo tutwal Rwot. Wek Lubanga omeddi kero, wek imedde ki konyo Acholi i lok ma tye adwogi ba. Apwoyo in idongo ba. Ber. Aba.